que pour certaines dents, surtout les molaires et les prémolaires, tu as des kystes, genre hématomes qui viennent des fois 1 à 2 semaines avant. Ben regarde les 2 articles que je t'ai envoyés, je les ai envoyés à Béatrice aussi. Au lieu de s'inquiéter comme ça, elle peut me lire un peu, elle peut reconnaître les enfants quand même. Oh. Ben c'est pas un médecin, Béatrice, c'est une gardienne. Ok. Alors regarde les trucs que je t'ai envoyés, puis tu vas voir, c'est tout indiqué. C'est des... Quoi? T'as lu ce que je t'ai envoyé, Kat? Ou pas? Bah, ok, ben regarde puis tu verras après. Parce que moi, non. Ok? Ciao. Garde 5 fois Station.